Lailun thuthang a rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni November ni 18, 2025, tlawngkai ni hnih zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Chin ram ah ralhrang 100 hrawng an that zo. Israel ram Prime Minister ralrin peknak ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Chin ram ah ralhrang 100 hrawng an that zo. Sagaing ramṭhen Kali khuapi ihsin Chin ram panin hmunram nortu ralhrang ralhmai sialtu pawl cu ṭangrual mipi ralkap pawl in nasa takin an rak do ih, cu ralhrang doawknak an fehpimi sungah ralhrang council sungih major le captain telin ralhrang ralkap 100 hrawng kan thianfai thei, tiah Chinland Council kut hnuai ih Ministry of Defence cun November ni 18 sun ah thusuah an tuah. Chinland Council ralvennak minister zung hnuai ih ummi Chin National Army, Chin miphun ralkap le local government ralkap pawl ih an dinmi Chinland Council ralkap pawl ih column pakhat le column pahnih pawl cu rualpi pawl thawn komkhawm aw in Sagaing ramṭhen, Kale peng, Kankaw peng, Falam peng le Tidim peng sungih hmunram nor ralhrang pawl cu nasa takin an rak do. Column pakhat cu Vakok PDF thawn a pehtlaih awmi an si. Armed Student Army, ABSDF, PDF District Battalion, Kawl ralkap le Yaw Defence Force, YDF pawl cu Kali le Kankaw karlak ah ralhrang ralkap pawl a rak do hai, tiin an rel. Cu ralhrang doawknak an fehpimi sungah ralhrang council pawl cu November ni 6 sun ah jet fighter in ṭum li, November ni 14 sun ah jet fighter in ṭum hnih, Y-12 vanzam in ṭum khat, November ni 15 sun ah jet fighter in ṭum hnih, Y-12 in bomb 50 hrawng le November ni 17 sun ah jet fighter in ṭum li tiin raldonak vanzam pawl thawn bomb an thlak. Cuvekin Falam khuapi le Uibula khuapi karlak ah khal siseh, Tidim khuapi le Khaikham khuapi karlak khal ah siseh, ralhmai hmun panin Chin National Defence Force, CNDF le PDF Zoland tiin hnaṭuanpi pawlkom pawl thawn kutkai aw in nasa takin ralhrang doawknak an rak fehpi. Cuih ralhrang doawknak an fehpimi sungah ralhrang council pawl cu November ni 17 sun ah jet fighter in ṭum hnih le Y-12 in ṭum khat tiin vanzam thawn bomb thlaknak an fehpi. Ralhrang council pawl cun vanzam le drone pawl hmangin doawknak an fehpi nain Chinland Council ralkap le hnaṭuanpi pawl in major le captain level officer telin ralhrang minung 100 hrawng cu kan thianfai thei ih ralhrang nunglai in kai ngahmi khal kan neih tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam cerek le meithal laksak ngahmi kan nei, tiah Chinland Council kut hnuai ih Ministry of Defence cun an thusuahmi sungah an langter. Cuvekin Chin ramkulh Falam thawn peng 12 hlatnak Run tiva kiangah ralhrang council le Chin dothlengnak sualtu ṭangrual mipi ralkap karlak ah nasa takin doawknak a suak ih ralhrang council sungin lak theimi Falam khuapi kan sun lonak dingah Chin mipi ralkap ṭangrual pawl in nasa takin kan rak do, tiah CNO CNDF thuphuangtu Salai Thimmi cun a sim. Salai Thimmi cun November ni 17 zinglam nai 8 le minit 10 hrawng ihsin Falam khuapi thawn peng 12 hlatnak Run tiva kiangah kannih Chin dothlengnak sualtu ṭangrual mipi ralkap le ralhrang council karlak ah nasa takin doawknak a suak. Kap hnih karlak doawknak ah ralhrang lam mithi le hriamhma an tam ruangah ralhrang pawl cun raldonak vanzam thawn ṭum ruk rori bomb in thlak, Y-12 le Y-8 pawl khal an hmang. November ni 17 zinglam nai 8 le minit 10 hrawng ihsin kap hnih karlak doawknak a suak thawk. Tufang kan dinhmun ahcun ralhrang pawl dung an sip lo asile ziangtik lai caan khalah doawknak suak ringring thei dinhmun a si. Khatlam zawng ih kan sim asile doawknak a sosang sinsin thei. Mizan November ni 17 zanlam nai 2 le minit 30 ihsin nai 3 hrawngah Y-12 vanzam thawn siseh, thlingthatu Y-8 vanzam thawn an hong kai. Raldonak vanzam thawn khalin ṭum ruk bomb in thlak. Tuvekin ralhrang pawl in raldonak vanzam thawn bomb in thlakmi pawl zoh tikah ralhrang lam mithi le hriamhma an tam timi cu a fiang. Kannih khalin ralhrang kut sungin kan lak theimi Falam khuapi kan sunsal lonak dingah nasa takin ralhrang kan do. Ralhrang council kut sungin kan lak ciami khuapi pawl kan suahsan tum lo. October ni 29 ihsin Sagaing ramṭhen Kali khuapi ihsin Chin ramkulh Falam peng lamah ralhrang council pawl cu thazaang mipum tam zet thawn hmunram an hong nor ih November ni 4 sun ah Falam peng Uibula khuapi an luhcilh. Uibula khuapi ihsin Falam khuapi panin hmunram an normi a si. Cuvekin Chin ramkulh Tidim peng Taingen khualam ih hmunram nor ralhrang pawl khal Falam khuapi panin hmunram an nor. Tuiṭum ih ralhrang hmunram nortu pawl cu Chin Brotherhood le Chinland Council ṭangtlang in lungrual zetin ralhrang doawknak kan fehpi thei. Tufang ah ralhrang council pawl cu a hleice in Falam ihsin nisuahnak lam Run tiva timi an um. Cuih Run tiva ral ih ummi khua siseh, hramlak ah ralhrang pawl cun ṭamhmun an khuar. Ralhrang pawl cun Run tiva kan in Falam khuapi luhcilh an tum. Hi Run tiva hi Falam khuapi thawn peng 12 hlatnak ih ummi a si. Cuti a si ruangah ralhrang pawl cun Falam khuapi an naih deuhdeuh tiah kan sim thei. Leilam ralhrang doawknak kan fehpimi ah kanmah Chin Brotherhood CB pawl kan um vekin Chinland Council pawl khal an um. Kan zaten kan ral a simi ralhrang council pawl kan rak do tlang. Chin ramkulh pan ih hmunram nor ralhrang council pawl ruangah tualsung mipi minung 20,000 tlun pawl cu a him ding ti an ruahnak hramlak le khuate dangdang ah beunak hawl in ral an tlan. Cuih beunak hawl in ral tlantu pawl cu tufang ah hruk ding hnipuan hlum, inn tlun khuh, ei in le sivai lam khalah bomnak an ṭul zet. Falam khuapi ihsin nisuahnak lam, Taingen lam khalah hmunram nor in ralhmai sialtu ralhrang an um. Uibula lam khalin hmunram nor in ralhmai an sial ruangah hmunram um mipi pawl cu mai khua le ram ah an um ngam nawn lo. Cuih tlunah Kali khuapi ihsin ralhrang pawl hmunram an hon nor vingvo ruangah Kali lam khuate ih mipi pawl cu tlangpar ah beunak hawl in ral an tlan. Cuih tlangpar lam ihsin ralhrang pawl hmunram an nor ruangah beunak hawl in raltlantu pawl cu umhmun ṭhawn aw in ral an tlan sal. Beunak hawl in raltlantu pawl hi minung 20,000 tlun an si ding. Tufang hi thlatang boruak a si vekin umnak ding inn tlun khuh, zan sin puan, hruk ding hnipuan hlum, ei in le sivai lam khalah bomnak an ṭul zet tiah CNO CNDF thuphuangtu Salai Thimmi cun a sim. Israel ram Prime Minister ih ralrin peknak. Israel le Hamas karlak ih kahcolhnak a um hnu ah Israel ram Prime Minister Benjamin cun dingthluk lairelnak lamah siseh, ukawknak lamah siseh, Palestine cun ram timi an nei thei lo ding. Ram pakhat si dingin ziangtik hmanah kan sersuak dah lo ding. Ram pakhat sinak dinhmun an ngah a si le tuihlan nakin Hamas ralthuam kai pawl an sual ding. Dik lo zetin ralthuam an hmang ding. Anmah lak sungah thah awknak a suak thei. Cuih tlunah ramkhat le ramkhat buainak le doawknak a suak theimi dinhmun a si. Curuangah Palestine ram timi a um thei lo ding. Ram pakhat ngah lo dingin kan phit ding a si, tiah Israel ram Prime Minister Benjamin cun a sim. Palestine hmunram pakhat a simi Gaza tipikulh tluan hmunram pakhat le hmailam caan ih a ra thleng dingmi thu thawn pehpar aw in America ram pawl ih thusuah an tuahmi pakhat United Nations Security Council pawl in vote tuah in thutluknak tuah ding ih timtuahnak an neih lai ah tuvekin Israel ram Prime Minister ih a ṭongsuakmi a si. America ram pawl ih an thusuahmi sungah cun Palestine cu a zalenmi ram pakhat si dingin kan dinsuah ding, lamzin a phunphun hmangin Palestine ram pakhat si dingin kan tuah ding, ram cangkang le ram ṭha kan tuah ding timi a tel. Hi thu ah Palestine mipi pawl cun dik lo zet ih khuaruahnak neitu le lamzin sual zuahtu Israel ram Prime Minister Benjamin hin Palestine ram pakhat si dingin dokalhnak le hnaihnoknak petu a si. Prime Minister Benjamin cun Palestine ram pakhat ih kan tuah a si le Hamas ralthuam kai pawl hnen ih laksawng pe thawn kan bang aw ding ti khal ih a rak sim dah. Israel ram mipi pawl ih kekar dan ah dawnkhamtu an si ding ih Hamas ralthuam kai pawl in dik lo zetin sual an suah ding. Cutin ramkhat le ramkhat karlak ah buainak le doawknak a suak thei tiah a rak sim. A hleice in Palestine ram pakhat si ding ih duh lotu bik cu Israel ram Prime Minister Benjamin hi a si. America ram pawl ih thusuahmi le thurawn pekmi ahcun Gaza khuapi remdaihnak um theinak dingah bomnak petu a si lo le leitlun ih security ralkap pawl kan thlah ding timi a tel. Asinain Hamas le a dang Palestine komkhawm pawl cu America ih thusuahmi le thurawn pekmi sungah cun Israel lamah an thinlung an hoi deuh maw timi ruah ding a um. Palestine mipi pawl ih thutluknak, mah tein lairel theinak le tumtahnak pawl an phihsak thawn a bang aw. Gaza khuapi sung ih umhmun khuar dingin leitlun ralkap sungah Israel ralkap pawl an tel ding kan duh lo. Ziangkim hi United Nations hnuai ih um kan duh. Hi kan dilngennak cu leitlun ramtin pawl khal in in cohlansak dingah ruahsannak kan nei, tiah Palestine mipi pawl cun an sim. Prime Minister Benjamin cun America ram pawl ih thusuahnak an tuahmi sungah Gaza khuapi sungah ralthuam kai pawl kom pakhat hmanh an um nawn lo ding. Hamas pawl khal in an ralthuam an thlah thluh ding timi a um. Curuangah Hamas pawl dinhmun in an ralthuam meithal pawl an thlah thluh rori a ṭul. Hi hril ding lamzin pawl a harsa maw harsa lo, ziangtin kan tuah ding timi thu ah Hamas ralthuam kai parah a ṭhum aw. Hamas pawl ih thutluknak an tuahmi ah ziangkim a ṭhum aw thluh ding. Ralthuam rinsan in rampi pakhat an din pang a si le kannih khal daitein kan um thei nawn lo ding. A ṭul ahcun tuihlan hnak ih rapthlak sawn in Gaza khuapi lak doawknak kan fehpi ding. Palestine ram pakhat si dingin ziangvek hmalaknak an neih hmanah, cozah pakhat si dingin an tawlrel hmanah, ramsung ramleng pawl ih bomnak an pek hmanah, kannih Israel ram dinhmun in kan thinlung a danglam thei lo ding. Kan thinlung thleng danglam dingin zovek pawlkom siseh, khuitawk ram pawl khal ih in bom thei nawn lo ding. Ziangtik khalah kan thinlung a danglam dah lo ding. Canada, Britain, Australia, France le ram hrekkhat pawl cun Palestine cu ram pakhat si dingin lungkimnak an nei. Asinain kannih cu kan thinlung a dang lo ding. Palestine timi ram a cangsuak dah lo ding, tiah Israel ram Prime Minister cun AP thuthang ah a sim. Tufang ah Israel le Hamas ralthuam kai karlak ah America President Donald Trump ih thurelpinak in kahcolhnak tuah dingin lungkim tlangnak an nei veve. Israel le Hamas karlak ziangvek boruak a thleng ding timi sim a theih lo. Ram hnih karlak ah kahcolhnak a um thei vekin buainak le doawknak a sosang sinsin thei, tiah AFP cun an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.